Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Mirtsaq khoertav shaq-eu zanq-eu, shir-eu, nar-eu, maef-eu shuf-eu, haq-eu muir-eu, tserjeq yarjeq javluf yawkaq-anr, iqnan laer aernya aryaq-anr keuvni, yawmuiq jawrshar dov-awr laqkhaq caer lafkhoer bidaef laf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maqaer jircoer ni jav nya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir-awr saeqghanq saer huiq luf-ur. Gaq-eu zifnyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar of luf-ur. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufluf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu Jarlif ardeuv-aq, Jaceuq sanqbof 128 mae. Yawzaq tif arlawr. Iqnan taef-aer maqngeur ngar yawqjawr navluf myaqmyaq ni ma-eu Jarlif-anr ghoeghoe-aer guiqguiq-aer ghaq yur-eu ma arlawr. Aqkaq Jarlif khawf maqgui laer maqngeur arlawr. Tiqpov tiqnav aqduimaf aqkaqzaq deuq Jarlif-anr gui-ir ngae maqanr ngaq-e laer maqbi aermawf nya laer iqnan par janoeq ma arlawr. Iqnan khawf ma-eu Jarlif ghoe lafkhoer gui ma arlawr. Maqbyav zir daef-eu Miqyaer-anr guv-awr, aqyawf-euq garma-anr caw tae ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae laer boftaq mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif-eu canr dawq nyiq dawq mawrlar-eu mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu hawr-eu, aqyawf-euq garma-anr caw tae-eu laer nyiq dawq anr-eu mawrlar-eu mae arlawr. Miqyaer-anr guv-eu laer aer-eu jov gha kur la, yawjuq juq juq-aer guv gar aerlar laq laer aqduimaf sharnoeq haw kar-euq arlawr. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu laer aer ngaejawr-aq, Miqyaer-anr yawzeu baw gar, Miqyaer-anr taqhuiq gar, Miqyaer-anr taqmanr gar aer-eu mae arlawr. Yawjuq juq juq-aer guv gar aer-eu maqngeur-a arlawr. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu-aq aqpaq jeq-a laer aqduimaf narhaq paq-aer ghae mae arlawr. Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq ghae mawr mae. Dawqdaq yawhuiq ghoeq yawzaq 10-anr heulof boftaq, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, zaqciq tsawrganr dawqtawvluf-euq dawqpaeq dawqpur mae laer boftaq mae arlawr. Aqmeq. Tomar-iq, iqnan aqyuif nyir deuq Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu lafkhoer, yawzeu baw lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq ngeur nar, zaqsiq tsawrganr-euq khoertav zaqsiq tsawrganr gordzaeq-eu dawqpaeq dawqpur zataq-euq ghae mae arlawr. Aqmeq. Nyiq kawv tiqkawv-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, aqyawf-euq garma-anr caw tae-eu tsawrhaq, aqyawf-euq garma-anr caw tae-eu ghaq, Miqyaer-euq garma aqgar jav la, aqgeu gar ya can la, aqgeu gar ya caw tae la laer aerpaq ghae mae arlawr. Aerkhawf Jarlif lafkhoer byacaev boftaq ghae mawr mae. Miqyaer-euq garma paq jeq-aq, Yorhaq yawhuiq 14 yawzaq 6-anr heulof boftaq, Yeqsur aer-eu ngar-aq garma ma laer aertaq ghae mawr mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq garma-anr caw tae-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq garma-anr can ghae tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aertaq-euq mae. Aerkeuv mawf-eu ghaq, garma-aq Yeqsur Kali pyeuf mae. Yeqsur Kali-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aermawf-eu mae arlawr. Aqmeq. Tomar-iq iqnan zagaq ghae-euq lof-aer, Miqyaer-anr guv ya yawzeu baw-awr nae, zaqsiq tsawrganr-euq khoertav zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Yeqsur Kali-euq maeqnan caw tae-awr nae guiqlanq za-awr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf-ur laer, iqnan yagaq luf-eu yawqghaq navluf-anr heulof-aer dawqcawq puq lafkhoer Jarlif-anr ghoe nae sarkir kaq-anr jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.